Bueno, y especialistas de trastornos del sueño están encendiendo las alarmas por un viral en redes sociales donde un deportista de alto rendimiento utiliza parches para tapar su boca al dormir y así supuestamente mejorar su respiración y evitar ronquidos. Bueno, los expertos advierten que esta conducta que está siendo imitada puede ser muy peligrosa. Tiene 5 millones de seguidores en redes sociales. Es deportista de alto rendimiento y su rutina levantarse da vuelta al mundo. Y lo hace por algo en especial. Tal vez no se dio cuenta, pero Ashton Hall duerme con un parche en la boca. Mire. Hasta podría faltarle la respiración si tuviera apnea. O sea, si él quiere respirar más por la nariz, no creo que sea la mejor fórmula de taparse la boca. ¿Tú no lo ocuparías? Yo no lo ocuparía. Muchas situaciones peligrosas que se pueden presentar si alguien duerme con la boca tapada. De todas maneras. Si tiene problemas de respiración, si tiene problemas de ronquido, etcétera, etcétera, etcétera. Un método que supuestamente lo ayuda a mejorar su respiración, evitando ronquidos. Extraño hábito que ya enciende las alarmas entre especialistas. Se hizo obviamente viral en el último tiempo porque combina la velocidad con la fuerza física y parte de su estrategia es utilizar estos parches en la boca para mejorar teóricamente su rendimiento deportivo. Como toda moda, el principal peligro es que se haga masivo sin tener evidencia científica contundente. Estos parches son muy populares en Estados Unidos. En nuestro país se venden a través de internet. Se publicitan como parche bucal antirronquidos, una práctica que según especialistas puede ser peligrosa. Preste atención. ¿Sirven, no sirven? ¿Hay algún estudio que los avale? No, la verdad es que no existen estudios clínicos que los avalen y hay que tener precaución. Si nosotros llegamos a tener algún reflujo, por ejemplo, o un vómito y tenemos la boca cerrada, eso se va a devolver hacia adentro y lo podemos aspirar, se nos puede ir hacia la vía respiratoria. Por lo tanto, es peligroso no tener con la boca abierta durante la noche. Cintas bucales que se colocan encima de los labios para sellarte la boca y evitar respirar por ella. Además, hay riesgos de irritación en la piel que está en contacto con esta cinta adhesiva. Especialistas insisten que no hay ningún estudio científico que apunte a que este método ayuda a trastornos del sueño. Es una solución literalmente parche. Uno no va al origen del tema del ronquido, sino que uno netamente parcha con potenciales peligros. Entonces hay que buscar cuando uno ronca, y sobre todo si hace pausas respiratorias, descansa mal, la evaluación adecuada, la evaluación de un experto. La gente que realmente se dedica al tema no se anda promocionando en redes sociales. Por eso la recomendación es acudir al doctor y no imitar hábitos populares en redes sociales. Estos parches parecen indefensos, pero pueden ser peligrosos. Hoy marzo. Bueno, los cambios de temperatura ya se dejan sentir en nuestro país y con ello viene inevitablemente el aumento de circulación de los virus. Ante este escenario siempre surge la duda. ¿Se puede hacer algo para evitar los resfríos o para reforzar el sistema inmune? En la siguiente nota exploramos algunas estrategias para enfrentar de mejor manera el otoño y el invierno. ¿Tiene tos? ¿Se tiene que sonar varias veces? ¿Está resfriado? ¿Se siente cansado? De a poco comienzan a llegar las bajas temperaturas y con ello aumenta la circulación de virus y es ahora el momento de fortalecer sus defensas. Una alimentación considerada saludable, como el concepto de saludabilidad, siempre es un buen promotor para mantener las defensas en el mejor estado. ¿A qué se refiere esto como de alimentación saludable? Alimentación que considere fruta, verdura, hidratación con agua, granos enteros, legumbres, ¿cierto? Pescados, mariscos, porque ese tipo de alimentación de alguna manera llega a desinflamar el organismo, a diferencia de la alimentación de mala calidad o alimentación chatarra, que lo que hace es un proceso proinflamatorio y lo que genera que estos virus, estas bacterias ambientales que nos pueden de alguna manera enfermar, lleguen con mayor fuerza, sean capaces de colonizarnos y obviamente nos manifestamos a través de resfrío, gripe, influenza, ¿cierto? U otras enfermedades estacionales. El organismo a través del sistema inmune protege al cuerpo de gérmenes y microorganismos, pero es importante reforzarlo. ¿Cómo? Partamos por saber qué comer.
llegamos hasta La Vega, Italia, en Providencia, para buscar alimentos claves para fortalecer nuestras defensas. Pero no lo haremos solos, sino en compañía de una experta. Por ejemplo, de acá los que tenemos aquí, tenemos, bueno, el mango, los tomates, que tienen bastante vitamina C. Aquí está la reina de las reinas, con la palta. ¿La palta también ayuda? Por supuesto, la palta tiene un montón de vitaminas liposolubles. Y la palta, además de ser un alimento rico en grasa saludable que ayuda al sistema cardiovascular, también tiene vitamina A, vitamina E, que participan en el fortalecimiento del sistema inmune. Ah, mira, ahí la abrió. Está bonita la palta. Preciosa, qué rico. El sistema cardiovascular está más saludable, también vamos a tener menos inflamación. Y mientras menos inflamados estemos, también nuestro sistema inmune va a funcionar muchísimo mejor. Encontré una maravilla de nuestra alimentación, que es la cúrcuma, el jengibre y el maravilloso ajo, que yo sé que a nosotros los chilenos nos encanta. Son una maravilla porque hoy día sabemos que son tremendamente antiinflamatorios. Por ejemplo, hacer una cremita de zapallo, que ahí está, el zapallo, que de zapallo con un poquitito de zanahoria y jengibre, queda espectacular. Este es otra crucífera, ya por lo tanto tiene los mismos compuestos beneficiosos de este grupo. Esta es una excelente opción, tanto, insisto, para nuestras bacterias intestinales y para el aporte de vitamina C. La recomendación son aproximadamente 500 gramos entre frutas y verduras durante un día. Y de acuerdo a nuestra última encuesta nacional de salud, solo el 15% de nuestra población las consume. Cada color, si ustedes se fijan, es un nutriente distinto. Entonces, mientras más colores, más nutrientes o compuestos bioactivos, que los llamamos también, que nos ayudan al sistema inmune y a protegernos de las enfermedades del invierno. Y otra clave es hidratarse. Y hay algunas infusiones claves que puede considerar. Algunas infusiones de hierbas ayudarían, porque la evidencia científica es débil, pero sí se ha visto efecto con respecto a algunas infusiones. Por ejemplo, el mismo té verde, que la gente lo toma para otras cosas, pero también por su cantidad de antioxidantes y catequinas puede ayudar al sistema inmunológico. El té de menta, o la agüita de menta como le llaman, la menta contiene mentol, que es un antimicrobiano, entonces también sería un factor colaborador. El jengibre, las infusiones, infusión de jengibre, como te decía, de estos han habido estudios, pocos, pero que han demostrado que tiene efectos beneficiosos, pero siempre una persona, antes de consumir alguna, si consume mucha infusión y tiene alguna enfermedad de base, es mejor que pregunte a su médico antes de iniciar. Y a todo esto súmele además ejercicio con moderación, ya que eso, por ejemplo, podría ayudar con el estrés. Y a propósito de eso, acá otro dato, porque no serviría de nada si tiene una buena alimentación y si no duerme bien o si está estresado. Las hormonas del estrés o cortisol suprimen el sistema inmune, favoreciendo infecciones, y Teresita tiene opciones para eso. Y con todo esto, usted ya tiene todo un kit para estar preparado y más fuerte para enfrentar de buena forma las bajas temperaturas. Nosotros aquí vamos viendo qué flores necesitarías para ayudar a darle un impulso desde lo psicoemocional, desde la parte psicosomática a la persona, para que active sus fuentes de sanación. Una flor que se llama energía, que es concentradísima y hace no solamente que salgas de la situación, ¿verdad?, del sistema inmune, sino que te previene a los niños, ¿verdad?, y a los grandes de que se enfermen de enfermedades inmunológicas. Y se ponen 2 puffs debajo de la lengua a los niños, muy fácil, y a los grandes también. Que eso te lleva adentro a dejar de lado cosas que no te sirven y a no hacerte mala sangre con situaciones que ocurren, ¿verdad?, a nuestro alrededor. Y con todo esto, usted ya tiene todo un kit para estar preparado y más fuerte para enfrentar de buena forma las bajas temperaturas.